L'examen de thermodynamique SMPC S1. Donc ان شاء الله نخدمو التمرين الثاني. Donc التمرين الثاني اش كيقول لنا؟ On considère un ensemble piston cylindre constitué de deux compartiments A et B. Donc compartiment بحال قلتي شي جزء مستقل ولا شي مقصوره, ok. Donc le piston de poids négligeable se déplace sans frottement. Les deux compartiments sont remplis d'air assimilé à un gaz parfait. Donc, un gaz parfait. Donc, l'état initial, chaque compartiment est à la pression P0, température T0 et le volume V0. Donc, compartiment A, compartiment B, alors V0, T0, P0. Donc, on chauffe, on est le chauffage d'une manière quasi-statique et réversible le compartiment A jusqu'à ce que sa température soit égale à TA égale à T1. Le compartiment B est maintenu isotherme, TB égale T0. Donc عافاكم قيد عندكم هاد l'énoncé باش ماش نبقى نرجع لهاد l'image. Donc le piston se déplace jusqu'à la position d'équilibre dynamique PA égale à PB égale à P1. On rappelle que le volume total du cylindre est inchangé. Donc VA égale plus VB égale à 2V0. On rappelle l'équation d'état des gaz parfait, PV égale MRT. Donc la masse R à température. Donc R égale R sur M, constante de thermodynamique de gaz considéré. Donc on donne la valeur de V0, T0, P0, T1 و R و gamma. Gamma تساوي 1 sur 1,4, donc un gaz diatomique. اذا في l'état initial عطاونا V0, T0, P0. درنا ال chauffage plus réversible, عطاونا TB égale T0, TA égale T1. وفي l'état ديال l'équilibre عطاونا PA égale PB égale P1. Donc هادشي كامل كاين في التمرين. Donc première question كيقول لنا calculer la masse M d'air contenu dans chacun des compartiments A et B. Donc نحسبوا la masse ديال الهواء في compartiment ديال A و في B. Donc نبداو ب compartiment A. Donc la masse ديال A, donc عندنا العلاقه ديال gaz parfait كتساوي لنا PV égale MA RTA. Donc la pression ديال A و ال volume ديال A, donc PA و VA. Donc في l'état initial عندنا la pression A égale هو P0, donc P0 fois V0 égale MA R TA. من بعد ما درنا الشوفاج عطاتنا TA كتساوي T1, كاينه في l'énoncé ديال التمرين, donc égale T1. Donc première question très facile هادي. Donc MA égale quoi? P0 fois V0 sur R fois la température في هاد l'état T1. Donc عطاونا les données, عطاونا les valeurs كاملين ديال هادشي كامل. Donc غادي تخرج لنا une وحده kilogramme. Donc بالنسبه la masse M d'air في compartiment B, donc M في compartiment B, donc عندك هنا P ديال B fois V ديال B égale M B R في la température ديال B. Donc عندك هنا la pression volume في compartiment B عندنا هي V0 P0, donc عندنا P0 V0 fois la masse ديال B fois R fois TB. Donc TB عندنا هي égale T0, donc fois T0. Donc M, la masse ديال الهواء في compartiment B égale P0 fois V0 sur R fois T0. Donc ايضا الوحده ديالها كتساوي باش بالكيلوغرام. Donc في السؤال الثاني A, ثانيا A, donc donner les expressions de VA و VB et PA en fonction ديالاش تاع V0 و T0 و T1. Donc بغاو VA, بغاو VB, P1 en fonction ديالاش V0, T0 et T1. Donc نبداو باش VA. Donc باش نخدمو في un état, نخدمو في l'état équilibre. Donc في l'état équilibre اش تقول لينا؟ TB égale T0 بعدا, TA égale T1 و PA égale PB égale P1. Donc اول حاجه نجبدو VA. Donc عندنا هنا P1, donc PA égale P1 égale هي PA, donc fois VA M R TA. Donc T1 égale هي T1، donc هي m R T1. وعندنا la relation الثانية اللي كتقولنا P ديال B égale هي P1 fois VB égale m R TB، و TB عندنا هي T0، donc m R T0. Donc TB égale T0، TA égale T1، PA égale PB égale P1. Donc حنا اول حاجه كنقلبوا على VA. Donc نسميو هاد la relation هي 1، هاد la relation هي 2. Donc غنديرو 1 sur 2 تعطينا هي شنو؟ P1 مع P1 تختزل، تبقى لنا هي VA sur V ديال B، و m R تختزل، donc تبقى لينا هي T1 sur T0. حنا كنقلبو على VA en fonction V0، T0، T1، donc VB عندنا فيها problème. Donc ثاني حاجه في l'énoncé في التمرين كيقول لنا V total égale deux V égale VA plus VB égale deux V0. Donc هادشي اللي غنديرو. Donc VB شنو كتساوي؟ هي deux V0 moins VA. Donc VA égale deux V0 moins VA égale T1 sur T0. مزيان. Donc غنضربو VA fois T0، T1 fois deux V0 moins VA. Donc شنو غتعطينا؟ VA fois T0 plus T1 fois deux V0 moins VA. عندنا égal، pardon، هنا شكون égal؟ Donc T1 fois deux V0 moins VA égale VA fois T0. Donc مزيان. Donc ننشرو هنا، تعطيني VA fois T0 égale T1 fois deux V0 moins T1 fois VA. Donc عندك هنا VA وعندك هنا VA، donc نديو هادي نديوها هنا. Donc VA fois T0 plus T1 fois VA égale T1 fois 2 fois V0. Donc شنو تعطينا؟ غادي نعملو هنا VA. Donc VA égale T0 plus T1 égale 2 V0 fois T1. نقادوها. Donc VA شنو كتساوي لنا؟ شنو كتساوي؟ 2 V0 fois T1 sur T0 plus T1. Donc جبدنا بدلالات، جبدنا en fonction V0، T0 و T1. ندوزو نجبدو VB. Donc هادي هي VA. عندك هنا VB شنو كتساوي لينا قبيله؟ هي 2 V0 moins VA. Donc VA عندنا، donc VB égale quoi؟ هي 2 V0 moins هاد l'expression 2 V0 fois T1 sur T0 plus T1. نوحدو المقام، تعطينا 2 V0 fois T0 plus 2 V0 fois T1 moins 2 V0 fois T1 sur T0 plus T1. Donc 2 V0 fois T1 moins 2 V0 fois T1. Donc هنا مشات، وتبقى لنا 2 V0 fois T0 sur T0 plus T1 égale VB. Donc هذا هو l'expression ديال VB en fonction T0، V0، T1. اذا دابا نجبدو la pression P1. Donc la pression P1 كيفاش غادي نجبدوه؟ عندنا في التمرين في l'état équilibre PA égale PB égale PA. Donc نقدرو نخدمو ب compartiment B ولا compartiment A، ولكن حنا نختارو compartiment B حيت عندنا isotherme. قالنا في التمرين، donc اش قال لينا؟ Le compartiment B est maintenu isotherme، TB égale T0. وحنا بغينا P1 بدلالة T0 و V0 و T1. مزيان. Donc غنكمل لكم هنا. Donc عندنا اول حاجه PB fois VB égale quoi؟ m R T0. مزيان. Donc عندنا ايضا P0 fois V0 égale m R T0. Donc TB égale T0 اللي حطيتها هنا، حنا عطينا في l'énoncé. Donc هادشي راه isotherme، donc هادشي راه constant. Donc شنو تبقى لينا؟ P1 fois PB هي P1 fois VB égale P0 fois V0. Donc P1 égale هي P0 fois V0 sur. VB ها هو l'expression ديالها. Donc نعوضو directement 2 V T0 sur T0 plus T1. V0 تختزل مع V0, donc غتبقى عندنا P0. هاد المقام غيطلع هنا, donc T0 plus T1 sur 2 T0. اذا هادي هي P0، هادي هو l'expression ديالها. Donc ما ننساوش واحد الحاجه قبيله في ال calcul، عندك هنا la pression بال bar ديما نضربو في 10 أس 5 باش نحولو باسكال ضروري، و la température نحولو لكيلفن. مزيان. Donc troisième question. قبل ما ندوزو بعد السؤال الاخر نكونو فاهمين علاش اختارينا le compartiment B، حيت عندنا isotherme باش نختزلو، وحنا بغينا دلالة T0 و V0 و T1. اذا ثانيا B كيقول لينا calculer VA و VB و P1. Donc VA, VB و P1. Donc غندير لكم ال calcul directement، نعطيكم les valeurs directes. OK, donc عندك هنا VA تخرج لكم هي 11.49 fois 10 à la puissance moins 3 mètre cube, donc ال volume ديما mètre cube. مزيان. عندك VB égale 8.5 fois 10 ناقص 3 fois mètre cube. Donc غا كنعوضو directement في l'expression اللي يخرجوا لينا. وعندك P1 غتخرج لك هي 117.608 fois 10 à la puissance 3 pascal. Donc هي pascal, donc هي هاديك l'unité ديال بغيتو تزيدو تخرجو بالبار تسهلو ال valeur. Donc هي bar.